Joto no phuaing kaham. Khakchangmo ni kau ma saphi ou, tini yo Isor ni kautma kauthai kthar rao no sakhouh khnarima jora taingthe ye rinai rao bai khe ye, ano jora mthoh phi mi bari aini khaphang khakchangmo ma ri phi ou, are ong khe tini ni kautma nrao joto bai chounglai nai, salai nai are hing ye mai souhphimo khe, thanngnaima sapta wo chini houhgra mthoh ni soba wo chung kauma lalaimo dei. Abo ni kautma rao no se sa tui ye uchih chung tre palha choung snam lai phi yag nai, are hing ye khaphang bai khe mai souhphi mi. Mai hing khe aro chini houhgra mthoh soba wo pah chung para manang le thanng ye khnasinglai mai phi ya ba. Saso ni jila wo chung hahlai na, miya khe phuh wo chini houhgra mthoh soba wo kauma lamo chung saso kthar je nainai le naimai ou. Hebrai bsong sungdouhma ni tanghamani bukchoma. Aro topic no ong ha kauma lamo khe. Aro kauma lamo khe kma kau no la yag hing khe, bo tanghamani bukchoma no chung nailai khe srai khe nuh ou, houhgra ongmungma no naihoih ye se skanglai si na. Bo topic no se la ye soba ksung ha wo salai yag mi. Je soba thanngnai rao le khnapai ha, pastor rao, buktui yo kma bekhe kau krungmo tong, krung ya tong, abo rao no chung pah line by line khe chung aro soba wo khna ha. Khnaphi pho no chung abo no khaphang wo chu ye lamai ya. Tma hing khe Isor ni kautma kauthai le kthar ongmo ni baoh ye, kthar manoi ongmo ni baoh ye. Aboro ni loge wo se chung tre taoh sisa phlauphi ye, abo no chung pho tre buskang wo bekhe hinglai nai tanglai nai, aboro no se chung chounglai phi ya naima. Are hing ye khaphang bai mai souhphi mi. Are mo ye pore nai, Hebrai bsong sungdouhma ni tanghamma no no pore nai. Are ong mi, Khristo ni kautma yarung wo mang tongphlai ya ye, houhgra ongmungma no naihoih ye se skang si na. Boro srai khe sa mi, houhgra ongmungma no naihoih ye se skang si na. Poila wo samo khe Khristo ni kautma yarung wo mang tong ya mani. Tini chung houhgra ongmungma, brekhe chung houhgra ong nai. Chung mnusu ong ye achaiphai khe, poila wo mma ni yaphang khurui yo tong ye, mma bai bamkhrouh yag ye, duh char yag ye chung torbi ou, laubi ou. Chrai phuh wo mma rao asuh kosto khe khi chreh, stoi chreh khe khe ye, chung mnusu rao no pah no yaphang khurui yo tong ye, duh chári ye chung no tor ri ye, lau ri ye tuisa ou. Chung mma ni yaphang khurui yo duh chá ye tongmo ni gian bai, akha ni chung bosiba bosidouh kasa thanng khe mnusu, arphuh gian juda ong ou, mnusu rao pho. Apheih koloi khe duh chá tong phuh ni gian bai bosiba bosidouh ni gian juda ongsa phai ou. Bosiba bosidouh ká khe chung Christian ong tongnai rao, Christian ni bsa rao le, janja ni mma rao mpha rao Sunday school tong ou, para wo. Sunday school wo thanng di, aro se nrao gan chá nai pho snoh nai, Bible pore nai pho snoh nai, Isor ni kauthai pho nrao aro se snoh nai. Ang mma mpha ong nai phrungmai ya ong pho, Sunday school wo mastor tong ou, Sunday school ni mastor rao se phrung nai. Gan chánma pho Sunday school ni ching se chung poila raisa ou. Bible pore ma pho Sunday school ni ching se chung raisa ou. Prarthona khe ma pho Sunday school ni ching se chung gian mai ou. Bosiba bosidouh laisa thanng khe, Akha ni 10, 12, 13 bosor ong thanng khe mnusu ong ye achai ye. 12, 13 bosor ong thanng khe ang phuh khe tre gian juda ong sa phi ou. Chung mnusu rao pho. Tai phuh wo bosi ba bosi douh wo ang gan rchah rao ya khe ong tongnaima. 12, 13 bosor ka thanng khe ang gan pho rchah rao ha. Tai phuh wo ang gan rchah phuh wo bosi ba bosi douh ong phuh wo le ang athu kroi bai se hing rchah tong ou. 12, 13 bosor ka thanng khe athu kroi bai se ang rchah mai ha. Aini gian juda ong thanng mi. Bosi ba bosi douh ni gian bai 12, 13, aini gian juda khe slái thanng mi. Jokhon ni 12, 13 bosor lai khe 18, 19, 20 yo khe chung baptisma ri ou. Chung Christian ong ye tongnai rao, khathoinai rao le baptisma ma la ou. 18 bosor khe, chung taoh wo khe, 18 bosor khe baptisma lanai jora ong ha, are hing ye baptisma rilai ou. Baptisma lanai phuh wo khe, lapai phuh wo khe, chini gian, mnusu rao ni gian, bron jora souhphai hing khe, ang chairman song pho chairman pho chámai ha. Ang delegate song pho delegate pho thanngmai ha. Ang group song rchah re nai re, ano, pal kho se khe group song pho ang rchahmai ha. Je rchahmai nai bele solo rchah nai khe solo pho rchahmai ha. Ang phuh le kma ong mi, pura puri ang bsaoh mthui kasouhmo ong phai thanng mi. Aini bahai bsaoh mthui pho pura kaphaimo ha, aini khathoimo. Taising yaphang phuh ang bosi ba bosi douh ong tong pho Sunday school hahphaimo ni. 12, 13 bosor ong phuh wo Sunday school senior junior khe ong phaimo ni. Baptisma la phai ang khe, pa, aini khathoimo pho asuh khe souhplung souhphi ya pho, ordek wo le kasa phai ha. Ang thanngmai ha, ang hingmai ha, ang samai ha, jothesto aini gian ong ha, chung mnusu rao ni gian ong ha, tini chung pho. Thik abo daoh daoh, baptisma lapai khe, deacon upojukto ong khe deacon pho chung song ou. Deacon upojukto lai thanng khe bosi bang lai thai phi ya le, tre upojukto deacon tong ba, lai bo hoihphi sa khe lai bo pho chung hoih ou. Abo dei, chung mnusu rao pha khe khe ou. Abo daoh daoh chini khathoimul. Chini khathoimul pho kalam kasehnai chung no ongklai ou. Tai phuh wo poila wo ang sabi ha. Mnusu achai phai khe mma-mpha ni yaphaoh khuri yo tong ye, khi chreh stoi chreh khe mma-mpha palo ye tuisabi ou. Abo ni bosi ba douh kaha thanng khe bini gian juda ong thanng ou. Bosi ba douh ni lai ye 12, 13 bosor ong thanng khe ang phuh wo tre taoh sisa juda ong phi ou gian. Jokhon 18, 19, 12, 13 ni lai thanng khe 18, 19 souh thanng khe, ang phuh pura mnusu ni choungmungma bai pho, pa scientist ni choungmungma gian bai pho, mnusu pura chung ma hing ou. Klang pho broi pho, 18 bosor ka khe mature ong ha, are hing ou. Upojukto bosi ong ha, are hing ye ma hing ou. Ang phuh wo khe, kma mi bini phaing sing kasouhmo. Abo dei kheno, pa khe ye. Tini chini khathoimo pho, theka, theka, step, step, step. Chini tong mi. Ang bo ye se bo kautma, bo kauthai rao no, kauma khe ye, topic khe ye, kau yarung khe ye la mi. Houhgra ongmungma no naihoih ye se, buskang wo skang nang si na. Tini wo poila wo porimo ni Khristo ni kautma yarung no bera koi ye. Tini ang Sunday school hah tongmo no choung ya mani. Ang somoi rchahmai ou, rchahmai ya khe ong tong phuh wo no choung ya mani. 12, 13 bosor ong tong phuh wo ang ga rchah tongmaimo rao no choung ya mani. Baptisma lapai ye ang mondoli ni member kaham ong tong phuh rao, abo rao no choung ya mani. buskang wo naihih ye hingmeh nai, houhgra ongmungma. Houhgra hing ya khe bari khaukchoima se. Houhgra ongmungma no naihih ye skang nai khe bari khaukchoima khe bo souhphai nai ou. Abo no khaphang bai are khe choungkhlai nai khe kláima khe bo chung tuikhlai phai mai ou. Nini, chini houhgra ongmungma le bekhe ong nai. Ang le deacon sei hing ye, ang le houhgra sei hing ye tongmo bai ong nai de? Ang le life deacon sei, taoh la ni houhgra sei hingmo bai chung chuh nai de? Chuh nai ya. Chini khathoimo lo, chini hingmung wo, hingmungma wo, chini tangmungma wo, chini tuimungma wo, aboro se chung pah houhgra ong nai. Krungha krungha kauma salai thing yo, kauma salai ou. Bises khe aini kau no phang ma saphi ou. Klaha pal bang mi aini khe, je thing pho khupor souhphai phi ou. Ma khe tong, ma souh tong. Brekhe bro thanng bro hing, ma tang tong, are hing ye khupor la phi khe ma saphi ou. Houhgra ongmo dei, hing ya pho youh ya, thanng ya pho youh ya. Bo se chrai hing phi pho, houhgra song te mba. Are hing khe ma mnoilai ou. Houhgra, bodei houhgra ong phuh wo, houhgra ni man sonman laruh phi ya khe ba, tre bre phuh wo laruh phi sni. Are hing ye salai ye ma mnoilai ou. Kaugboino. Houhgra ongmo dei. Chung montri rao pho, Tripura wo pho bo rajniti wo pho montri gbangma tongpai ou, song ou ADC yo pho. Are pho montri ni se montri houhgra thaoh tong ou. Te montri rao, security rao gbangma tui ye tong ou. Security rao brao, lama rao brao, montri phainai hing ye duty mai ri khe, montri phai khe, houhgra phai ha. Are hing ye brao smart khe ready khe ong ye, zai khe brao manai sa ou. Tma mi, houhgra phai mi. Thik abo daoh daoh, chung houhgra ongmungma pho, chini houhgra ongmungma pho abo dei khe chung pho man meh nai, brom meh nai. Abo ong khe se ang houhgra ongmo ni upojukto, ang houhgra ong mi. Tini ang houhgra, ang no houhgra song yagphi tong pho, uklau bai khe aini samung tangmo se tre juda khe ang tangphi ye tong khe, aini houhgra ongmungma bro thanngphi ha la. Houhgra ongmungma le tong de klái no. Kroi. Uklau bai se pah ongsloih thanng. Abo dei ong tong khe ang houhgra metma pho mchang ya. Abo daoh daoh, chini khathoimo lo, chung khathoimo wo, chung pho akhe de ongpai tong khom de ong no. Chini khathoimolma wo. Ang bo ye de bo kau, bo kautma rao no kho ye, houhgra mthoh rao bai khe khaphang duh khe nang ye, bo kauthai rao no se chung laphi ye naigra sna. Are hing laphi de ong ha no, are hing ye ma uaingsouhphi ou. Ang bo no chung uaingsouh ye nai na. Chini khathoimul wo, tangmul wo, tuimul wo, chung houhgra ongmungma no naihoih ye skang nai ong mi sing khe, phai di, chung pho saohthailai na, tanglai na. Tanglai ye chung brekhe jora wo chini houhgra ongmungma no chung tuilai phi ya nai, tanglai phi ya nai, are hing ye joto no makchaih phi ou. Are ong khe tini boro Hebrai rao no bises khe samo ni kau. Tini chung Bible kautma ya no nai ye thanng khe, Hebrai rao no samo ni kautma sei bo le. Hebrai rao khathoimo brao raohmai ya khe ye, brao khathoi thing yo, chama ja wo brao no gondogol khe naima baruh baruh khe ong ye thanngmo ni baoh ye, bo chithi soinaiha khe bo kau rao no phaing suh ye soi mi, are hing ou. Ang bo ye se, nrao kosto pho ong khna, kekto pho ong khna, khaukchuimo pho souhphai khna, jora wo ma chá ya ma nung ya, houhkhoi toi kang pho no nrao souhphai khna. Are ongphi pho, bo rao no nrao jrom soing ye, khalau ye, nrao tong nai. Tma hing khe, Jisu Khristo le angel rao ni slái pho kchu sei, aokchai ktorther ni slái pho ktorther sei, are hing ye bo Hebrai boi mchong wo khe pah chung tola wo pore nai khe chung pah nuh ou. Abo dei kheno chung par chung nai ye thanng khe bangma chini thing yo, sasro krungmo chung nai ye thanng khe bangma chini thing yo naithai tong ou. Abo rao no nai ye thanng khe chung bangma no chini thing yo choungthai pho no phai ou. Galati bsong song bama ni mtang tang douhmo no chung naiphi ye nai khe, aro le kma hing se phi. Himba ang samo khe, phola bai tuithe yagmo dei khe tong di, akhe bai ni saingmo no bsang ni ta nai di. Tre tola wo pore phi nai, himba phola ni bthai rao khe, hiaoma, khakama, khakchanglai ma, khalauma, khatungsung nuhmo ma, hammaimo ma, khathoi yagmo ma, akol kchangma, saoh bsaoh mthamo ma, bo rao ni baoh ye le tuimo ma muha pho nang ya. Srai khe ro sa. Chung houhgra mungma no skang ye naihoih ye hing yag nai ong mi sing khe, pah chini thing yo ro sasro wo se chung no srai srai khe sa ye phnuh mi, soi ye phnuh mi, brekhe chini akol ong nai, brekhe tong nai, brekhe hing yag nai. Chini akol le brekhe ong khe chung houhgra ongmungma jila bai skang phi yag nai ha, abo no ro srai srai khe chung sasro wo phnuh ye ri ou. Chung tre naiphi na taoh sisa, Philippi bsong songthamma ni tangchi ni manching yo ang pore nai. Sahka wo soimo tong ou, saohthaih ye naisuh ye khaihmo. Ang le bo no tangsouh mai ha hing ye sa mi ya. Ang brouh kasouhmo ongpai ha pho hingmai ya. Himba Jisu ang no bini brouh khe ye la mi. Ang pho khakchang sing mai ni hing mi saohthaih ye tang mi sei. Takhu rao, ang le sasaoh no brouh kasouhmo khe mai mi hing ye le chung rao ya khou. Are pho ang tang ye tongmo le mungha chouh no se naisuh ou. Laimo ni kau no pau thanng ye, buskang bai tongmo no ma tang ni se skang tong ou. Ang le Khristo ni deing yo Isor bai reingsa yagmo wo aini tangmo sing la ye saohthaih ye tang tong mi sei. Phai di, chung bkha ra ye khasinai rao, bo no choungkhlai ye naisi na. Nrao mungha suh ni bthai yo bkha juda choung sing khe, Isor se abo no gothe ya khou hing ye phnuh ri nai. Jepho chung hing tongmo lama no se rom ye skanglai si na. Srai khe ro chung nuh ou. Chung jeba tang thing yo, tong tui thing yo, mondoli kho ni jeba kautma wo, jeba samung wo, tanglai thing yo, tuilai thing yo, bai bsaoh mthui ni mthui yo tong ba, jora le, gingsa saohthai manglaimo somoi pho phaimai ou. Kau boi se. Mondoli ni samung wo kau lalai ya khe, saohguthe choungmo chouh chouh khe ong ye thanngnaima pho tongphi ou. Are ong khe mondoli ni chounglai thing, tanglai thing yo tuisouhmai ya, tangsouhmai ya khe ong ye, bkha juda khe ye choung ye thanngnai pho no tongmai ou. Are ong pho chini choungthaima le, chung le bkha thang ha, mondoli khongha khe nouh khongha, bkha thang ha khe jeba samung pho chung tanglaimai khe se, jeba chounglai thing pho chung chounglaimai khe se, ong praomai khe se, abo se chini baoh panda wo le kaham. Chini baoh panda wo le chuhmo, chini baoh panda wo le nangmo, abo ong ya sing khe, chung bari chini thing yo khaukchuimo pho souhphaimai ou, phehlaimaimo pho souhphaimai ou, keha choungmo dei khe ong prao ye lamai ya khe. Ang bo ye se chung khathoinai rao le, chung bchinai rao le, ong prao ye lamaimo khe se chini houhgra ongmungma no naihouh ye skanglaimaimo, hingmaimo, abo se chini thing yo tong wando, are hing ye khaphang bai ma uaingsouhphi ou. Hebrai ni bsong song chisamo chung tre taoh sisa nai le phigra na. Chung houhgra mungma wo tongnai ong khe, chini khathoimo kraohma khe tongnai ong khe, kma le ro khe nai hing sa yagphi. Khathoimo le jepho mai nai hing ye asamo bthai se. Nuh yama no mai khaoh ha ma hingmo. Khathoimo le jepho mai nai hing ye asamo bthai se. Nuh yama no mai khaoh ha hing ye ma hingmo. Srai khe sa ou boro wo. Hebrai ni brouh rao, brao khathoi thing yo, brao no bre souh no hing ye brao chounglai tong phuh wo, bo Hebrai yo chithi soinaiha bai khe se. Khathoimo le jepho mai ha, mai khaoh ha hing ye asamo bthai phaing suh ye soi yag mi Hebrai ni brouh rao no. Tini chung Hebrai ni brouh rao no hing yag ya mani. Tini chung Lokhipur rao no pho hing yag mi se, bo sasro bai. Are ong ye chung chini thing yo thepha laphai mi khe, chini thing yo chuhmo bthai phai wando, phainai se buskang le, are hing ye ma uaingsouhphi ou. Khathoimo ni bade le Isor no khamri ni mai ya, tangdouhma wo. Tma ong mi, keha suh Isor ni samo sthe ni choungnai le Isor no tong ou, akhe bung no rtuhnai rao no le khakchang sing ri ou hing ye khathoi ni nang ou. Srai khe sa ou. Khathoimo ni bade le Isor no le khakchang rimaimo kroi. Chung khathoi khe, bkha yaphaih ye chung khathoi nang ou. Krungha krungha mondoli yo thoi kma de ong nang, kailai phoihlai de ong nang ong khe, mondoli ni houhgra rao bai ma salai ou. Bekhe ma salai phi hing khe, mondoli rao le, bo nouhphang bagra rao le brekhe ye buju ongphi tong, are hing ye kauma rao salai phi khe baihkhouh phi ou. Abo ong khe mondoli bagra rao bai hing ou, bro ni mmung wo chouh se, are hing ye samo rao pho gbangma tongpai ou. Abo dei chung pho ong tong mi sing khe, mmung wo chouh se, Roibar sal wo chouh se hing ya mani. Roibar sal wo porjonto girja kaphai mai ya khe ongpai ye tongnai rao pho tong ou. Roibar sal le palao ye no tong ou, arpho girja wo kaphai mai ya khe ong ye mmung wo chouh. Nouhthai le Christian nouhthai no maising ye tongphi ha. Ro khe srai khe sa mi, khathoimo ni bade le Isor no khamri ni mai ya. Isor no khamri nai ong sing khe, nini, aini, chini joto ni khathoimo kroi ong sing khe, chung Isor no khamri maima le bari kraohma sei. Khamri nai maimo, mai nai kroi, rimai ya. Ang bo ye se chung houhgra ongmungma wo naihoih ye skang le nai ong mi sing khe, thaihama le chini khathoimo thir ong nai chung nang ou. Chini khathoimo thir tong mi ong sing khe, chini houhgra ongmungma no chung khasa khe chung tuimai nai, naihoihmai nai, abo are ong ya sing khe chung chini khathoimo no le chaih khe bo no tuimai ya khe bo topic kauma houhgra ongmungma no pho no chung naihoih ye skang mehma no chini buskang wo nuh ya pho no chung ongmai ou. Boro tre taoh sisa pore na. Pore phi nai, Hebrai no no pore nai, bsong song 12ma. Are ong mi, sakhi gbangma bahchanai bai toing yag tong mi ba, phai di, chini jesuh pocha bai pap chung no kaoh ya khe tongnaima no bera ye khui na. Chini buskang wo khaihsouh yag naima ri yagmo no jrom soi ye, abo chung khathoimo ni mkhu tuinaiha, akhe splung souh naiha Jisu no naisuh ye khaihlai na. Bung le buskang ni kaham khe tong yag naima no naisuh ye abo kros ni lachimai no gona khe ya ye jrom soimai ou, akhe taoh le Isor ni singkason ni yakgra bai achouh ye tong ha. Srai khe sao. Naisuh nai ong khe, khaihsouh nai ong khe, samung kaham tang nai ong khe, brouh bai gbangma chung no saphi ou. Saphi yagphi pho. Chini ksung ksung kautma pho tong. Samung kaham tang nai ong khe 100 bada phai ou, are hing ou. Samung kaham tang sa nai ong khe bada ma ya ma le. Bre ba bre tang khe souhphai thanng ou. Taoh le ma phung nai ya, aini lama le plingma no ang jeba samung pho tangmai nai hing ye khaphang bai uaingsouhphi tong pho no. Mungha ya mungha le being de ong nang, ksung de ong nang khe samung kaham tang thing le souhphai ou. Ang bo ye chung pho no phai di, chung chini para ni khathoinai rao, chung mondoli rao, mondoli tuinai rao, tangphang rao, tuiphang rao, joto member, tangphang ong tongnai rao pho member kroi khe tangmai ya. Member ong tongnai rao pho tangphang bo akhe tang na hing na hing ye choung sa ye, sakhouh ye, salai ye joto ong praomo ya khe tangmai ya. Abo dei chung pa bo mondoli khongha ni thongla rao se. Nouhkhongha ni brouh se, mondoli khongha khe nouhkhongha ni brouh se. Are mi chung na, bahala khe chung jeba poto wo pho chung tanglai khe, tuilai khe, maha samung chayama bthai chini thing yo souhphai mai ya. Pa wo se chung keha ya ba keha le chung tuisa lamai ou. Mondoli kho wo, mondoli krungha wo, keha gan tuisa rchahmo dei, tre keha tuisa rchahmai ya pho ongmai ou. Keha sermon rimaimo dei, tre keha sermon rimai ya pho ongmai ou. Keha ni khorang dei, tre keha ni khorang ong ya pho ongmai ou. Arpho mondoli le thanng ha sei. Bungsa, bungsa, bungsa bai se keha tuisa rchahmai nai tong khe, abo khorang hamthai ya ha, khorang kaham ni loge ruhphreh khe, abo pho pah gan cha thanng ou. Sermon rimai ya ha pho abo sermon rimainaiha bung ri thanng khe, bung pho no khna sing ye tongmai mi, bung khna ye buddhi gyan no bung chá lama, choungkhlai lama, gyan pho bini thing phaimai ou. Abo dei bai se chung joto bahala mondoli kho thanng ha khe chung tongmai ou. Abo ong ya sing khe chini thing yo khaukchoimo tre souhphai mai ou. Tre taohsitsa kathaohmo jora wo bono tangha pore nai, Hebrai bsong song 13ma ni tang 5ma. Rang no khatungmo ni knoih ye tong di, je maimo bai ojom ong yag di. Tma hing khe, bung le sa ou, Ang nrao no yak hoih ya, akhe pau pho pau ya. Srai khe ro chung no sa khnari mi. Rang no khatungmo ni knoih ye tong di. Ang nrao no pau pho pau ya, je mai yagmo ni jora, chung je maimo ni jora wo, chung sasaoh ni ojom khe to no taiphuh sa di. Ang khorang hamphi ya ong pho, khorang kaham loge lang rchah sing tongmai ou. Aini ojom se abo, ang maimo. Ang gan boi phe ye, poila wo gan tuisa ye, rchahmai ya ongphi tong pho, abo tuisa peh khe ang rchahmai ou. Abo pho aini ojom se, ang no ri se Isor bai. Ang sermon khe mai ya ong tong pho, tre keha sermon khe khe, abo sermon no Bible khusa ye, asuh pot, asuh mtang hing ye pore mani gian ang no ri mi. Abo pho aini ojom ang no ri mi se, Kchusoyang bai, Isor bai. Ang bai ro srai khe sa ou, je jan maimo bai ojom ong yag di. Abo ni bara ang mai ni thanng khe kasloih mai ou. Kasloih klái khe tre le bahcha nai khaukchui ou. Ang bai se ro srai khe sa ou, ang nrao no yak kaoh ya, pau pho pau ya, are hing sa ou. Are bo ye, Kchusoyang le chung no pau pho pau ya, yak pho kaoh ya. Ang bai se chung, phai di, chung chini mondoli rao pho buskang wo le houhgra ongmungma jila no chung naihoih ye, Khristo ni kautma yarung no bera ye toingphi ye, chung pho bosi houhgra ong samo dei, tai poila wo samo dei, yaphouh khuire tongmo ni juda, bosi badouh kaphuh ni tongmo ni gian juda, 12-13 bosor mnusu ong thanng khe abo ni gian juda, 18-19 bosor gian juda ongmo dei. Pa toruh, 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 toruh khe chung mature ong nai ni baoh panda wo, houhgra ongmo ni jila wo chung skang nai ni baoh panda wo se. Phai di, bo kautma rao no se tini chung no pho tho mi, chung no pho hing yag mi, chung pho buskang wo le kanai, houhgra mungma jila bai skang nai, are hing ye se chung joto no bo kautma rao no uaingsouhlai na, choungkhlailai na hing ye joto no, bo kautma no kcha ye se aini kautma le ron jora no ongthou, ang prarthona khe ye aini jora no ang mthoh nai. Prarthona khe na. Kchu sorgo purthimbi bagraha Paisor Probhu, khakchangmo ni kau ni thing yo ma sa ou. Tma hing khe, chung purthimbi ni mnusu rao, tini yo pho nung bai khe asuh so khe uaingsouh yagmo no chung simai ya ye, Probhu, taoh askali ni purthimbi ni gian no ruhphreh ye, ruhphreh slah ya khe chung khaihbrung pai ye tong ou. Taoh ni purthimbi chumo laumo, tormo, thumo keha pho sachouhmai ya. Abo rao no se chung ruhphreh ye khaihbrung ye slah ni hing chung mnusu rao khaihbrung pai ye, leing pai ye, ima khapai ye tong ou. Himba Paisor Probhu, nung le nini sasro kthar wo chung no phrung ye rimo le, Probhu, je jan maimo ni jora wo se ojom khe ong yag di, are hing ye nung chung no sa ou. Ang nrao no pau ya, nrao no yak kaoh ye pho thanng ya, are hing ye nung nini sasro kthar rao wo nung chung no phrung ye rimo dei, chung pho abo sasro kthar rao no uaingsouh hing ye, purthimbi ni khaihmungma no, gian chumungma no ruhphreh yama bai, nini sasro ni gian no chung ruhphreh ye, jan maimo ni jora wo no chung ojom ong yag ye, ojom khe tong ye, chung khathoimo jila wo, khathoimo lo, Probhu, chung taoh wo chung topic la ye salaimo dei, houhgra ongmungma no naihoih ye se buskang wo skang nang si na hingmo ni kautma, abo kauthai rao no, abo topic rao no, abo kautma yarung rao no chung pho buskang wo tui ye, tangmai nai, hingmai nai, houhgra ni gian chung pho mai nai. Tini nching yo nung se bo chini Lokhipur ni mondoli ni joto suh member, khathoi ye tongnai rao, joto suh tuiphang rao, joto rao ni sahka wo nung se gian ta khe ri phai di, sasnam phai di hing ye, asuh no chung joto no tuikhouh nai, Jisu Khristo ni mmung kthar bai khe chung nini thing yo saing ou. Amen.